Shalom, teˇ g'aˇ le le geh lo dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon hk'a biˇ gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ April ha pa 29 nyi, shiˉ peuˬ nyiˇ nyi, lawˇ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ pon G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 4, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ chehˇ-oˆ. Ngaˬ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve, ha lehˬ chehˇ-oˆ. Ha lehˬ tuˬ hk'aˬ lo cawˬ le? Chaw teˇ hpaˍ ha lehˬ gaˇ leh pyawˬ gaˇ leh venˇbaˆ k'awꞈ hpehꞈ k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ha lehˬ piˇ pyawˬ piˇ dawˇ leh te-a ve chi awˬ hk'aw leh venˇbaˆ hpehꞈ k'ai leh, g'aˬ teˇ g'aˬ tuˍ keu tiˆ keu leh awˬ hk'aw leh ha lehˬ ve teˇ hpaˍ g'aˬ teˇ g'aˬ k'o shaˍ teˇ shaˍ k'o vuiˇ k'ai ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ha lehˬ tuˬ maˇ cawˬ leh hk'aˇ taˉ ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Voˬ htehˇ-a tehꞈ meh ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ k'o, ngaˬ maˇ paw la k'o hk'aˬ ma daꞈ jaˇ tuˬ le tehꞈ, yawˇ hk'aw yawˇ maˇ ha lehˬ g'a ve pa taw yaw taˉ ve yoˬ. Lord Byron tehꞈ meh ve chaw teˇ g'aˇ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, oˇ ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chaw, hpu shehˍ ma ehˉ teˇ hpaˍ hk'e ceh hpehꞈ ve yoˬ. Ha lehˬ kuiˬ maˇ cawˬ, pyawˬ kuiˬ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ taˉ ve yoˬ. Shaˍhteˇ-loˉ J. Gault tehꞈ k'oˆ ve teˇ g'aˇ yuˬ law k'o kaꞈ, ngaˬ chi miˬguiˬ hk'oˆ lo lehˬ ngaˬ aꞈ kehˉ ha k'aˉ lu diˬ ve, ngaˬ aꞈ kehˉ ha k'aˉ tuˬ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ taˍ tehꞈ, Shaˍhteˇ-loˉ J. Gault kaꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ taˉ jaw ve. Lord Beaconsfield tehꞈ meh ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, ngaˬ yaˇ nehˬ hpehꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, maˇ cawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ te taˉ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ pa k'awꞈ hpehꞈ la ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ, haˍ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ g'a hpanˍ k'ai taˉ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ la ve awˬ yanˇ k'o, oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ g'a chehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ yaˇ nehˬ g'a hpehꞈ ve, yawˇ chaw mawˇ g'a hpehꞈ ve leh awˬ hk'aw leh, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ yawˇ maˇ ha lehˬ g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'oˆ taˉ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'aw leh, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ maˇ k'oˆ, hpu shi cawˬ ve chaw maˇ k'oˆ, awˬ meh bvuhˬ ve chaw maˇ k'oˆ, kanˇ paˆ cawˬ ve chaw maˇ k'oˆ, a shu yawˇ a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ maˇ ha lehˬ g'a leh nyi hk'aˇ maˇ suh ve chaw hk'a biˇ cawˬ taˉ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ taˍ htawˇ, ha lehˬ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ-oˆ, ngaˬ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ ve ha lehˬ chehˇ-oˆ tehꞈ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ, G'uiˬsha ve tcuh yaˇ hpehꞈ ve tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ taˉ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ha lehˬ chehˇ-oˆ g'oˆ k'oˆ ve pa taw leh awˬ hk'aw leh ha lehˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. G'a te tuˬ ve, g'a ha lehˬ chehˇ tuˬ ve, g'a na yuˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ k'oˆ ve yoˬ law k'o, ha lehˬ ve k'oˆ ve chaw dawˇ law taˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'oˆ lo ca cawˬ taˍ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Dawˇ law taˍ ve awˬ ceuˬ oˇ ve chi ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve hk'e hpehꞈ la htaˇ, ha lehˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh lo gaˬ la g'a ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ law chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ nyi chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na ve ha lehˬ ve htaꞈ g'a ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ ve le. Roˉmaꞈ venˇ awˬ hk'aw lo ve htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ hpeh k'ai leh Roˉmaꞈ htawnˍ hk'aw lo gaˬ htaˇ tiˉ k'o ponˬ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ k'awꞈ baw maˍ toˇ ve pa taw leh awˬ hk'aw leh shoꞈ shaꞈ leh, teˇ shoꞈ shaꞈ paˍ tehꞈ shawˍ leh, Niˉroˍ jawˇmawˇ yawˇ htaꞈ hpeh leh htawnˍ hk'aw lo keu taˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ chi ve htaꞈ yawˇ k'awꞈ bvuhꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ law chehˇ-a ve pa taw htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ-a ve kaꞈ, ha lehˬ chehˇ-oˆ, ngaˬ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ ve, ha lehˬ chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ lehˬ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ kaꞈ ha lehˬ chehˇ g'a leh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh g'a ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi htaˇ, Tcuh yaˇ liꞈ 16 awˬ hk'aw lo Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ Hpiˇliˇpiˆ venˇ awˬ hk'aw lo bon ca maˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ hui htaꞈ shu hpeh tiꞈ leh hpeh jawꞈ leh htawnˍ hk'aw lo hpeh kuiˉ piˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ chaw ha lehˬ leh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh taˍ ve g'a mawˬ ve hk'a shuˍ, chi teˇ hkui k'o, Roˉmaꞈ ve htawnˍ hk'aw lo chehˇ taˍ leh Hpiˇliˇpiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ chehˇ-oˆ, ngaˬ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ ve ha lehˬ chehˇ-oˆ. Yawˇ ve ha lehˬ tuˬ oˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma ve hk'oˆ lo cawˬ le k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ chi teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ le. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ peu-eˬ kaꞈ Awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ htaꞈ g'a maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ peu-eˬ kaꞈ bon maˍ paˍ te maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ peu-eˬ shu htaꞈ maˍ piˇ paˍ te maˇ g'a. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ peu-eˬ kaꞈ anˇ tuˬ awˬ heˆ te puiˉ ve chaw ngaˬ hui hpehꞈ k'ai maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ le, ha lehˬ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ chi Awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ maˇ heˆ, Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ hpehꞈ ve pa taw, teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo g'a nawꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 23 awˬ hk'aw lo, haꞈ pehnˇ ve, ha lehˬ ve, dawˇ shaˇ ve, ha k'aˉ ve, dawˇ zuhˬ ve, nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve, ka tiꞈ yeˬ ve, shu awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te ve, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve k'oˆ leh awˬ hk'aw leh, Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ k'awˇ shiˍ awˬ lawn k'oˆ taˍ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve teˇ ceuˬ loꞈ e taˍ ve k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le Awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ maˇ g'a na kaꞈ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le lehˬ Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ g'a hpehꞈ ve, oˇ ve awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma cawˬ le, ha lehˬ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Ha lehˬ ve chi ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma ve awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ law ve awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve ha lehˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve ha lehˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui cawˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, teˇ nyi le G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui geh chehˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve awˬ hawˉ lo ngaˬ hui chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui geh chehˇ htaˇ hehꞈ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo ve ha lehˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui cawˬ tuˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu chi ngaˬ hui geh chehˇ ve awˬ chi ve htaꞈ ngaˬ hui chaw aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo k'oˆ piˇ taˍ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ htaꞈ taˇ tiˇ pehˍ leh taˇ suh tcuh. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ maˇ g'a suh tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ tehꞈ k'oˆ ve naˍ manˇ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ keu leh toꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve. K'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'o ha lehˬ ve k'oˆ ve cawˬ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu maˇ chehˇ leh maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu k'oˆ ve chaw aˬ miˍ kawˆ faiˇ a shuˍ ve naˍ manˇ peuˬ a laˇ k'o, suh la ve chi pa taw naˍ manˇ k'oˆ ve aˬ htoꞈ ma ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ aꞈ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ ve G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu chi hk'aˬ htaˆ kaꞈ aˬ miˍ toꞈ chehˇ ve hk'e le hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh cawˬ la ve yoˬ. Oˇ hk'e maˇ heˆ k'o, ngaˬ hui ca ve ha lehˬ tuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, a hk'e le hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Ngaˬ hui chi teˇ tcuhˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ peuˬ aˉ laˇ ve teˇ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ tawˆ awˬ hk'aw lo taˆ la ve lehˬ, heuˆ jaˇ ve ha lehˬ jaˇ ve liꞈ hkawˇ ehˉ teˇ maˬ cawˬ le. K'a k'a G'uiˬsha ve hk'e le, tzuhˬ dawˬ paˍ teˇ hpaˍ awˬ pon k'o cawˇ jaˇ ve le, tzuhˬ dawˬ baˬ piˇ a veuˬ k'oˆ ve naˉ. Nyi ma hk'aw hpehꞈ bawˬ ve taˇ cawˬ piˇ le. Dawˇ haˍ ve taˇ cawˬ piˇ. Nyi ma hk'aw teꞈ chiˉ taˇ keu, ha lehˬ a k'a caˇ, ha lehˬ a k'a dawˬ a le. Tzuhˬ dawˬ baˬ piˇ a k'oˆ ve liꞈ hkawˇ ehˉ teˇ maˬ g'a mawˬ ve. Oˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ le k'o, a nyi ma luˬ tuˬ ve peh jaˇ, hpehꞈ bawˬ tuˬ peh jaˇ, chi pa taw oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ leuˆ baˬ leh ha lehˬ tuˬ htaꞈ ca k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve teˇ hpaˍ chaw dawˬ a leh hpehꞈ a leh ha lehˬ ve laˇ maˇ heˆ. Oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo k'awꞈ g'aꞈ laˬ ve chaw maˇ ha lehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ, nyi ma maˇ sha ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tzuhˬ dawˬ paˍ teˇ hpaˍ shiˍ tuˬ yoˬ le. Taˇ hkuiˇ taˇ hkuiˇ tzuhˬ awˬ feu zuhˆ dawˬ ve, dawˬ bvuhˆ jaˇ ve zuhˬ a k'o mvuhˇ shawˉ k'o oˉ k'oˍ naˬ jaˇ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, ha lehˬ tuˬ te ve chaw naˬ tuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw ngaˬ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ ha lehˬ piˇ dawˇ leh ha lehˬ tuˬ htaꞈ g'aꞈ ca leh ha lehˬ tuˬ htaꞈ shaˍ te a k'o shaˍ, dawˇ haˍ tuˬ tiˉ hpehꞈ leh hawˇ beuˬ hawˇ taˆ leh awˬ vuiˬ hawˇ e ve hk'e le hpehꞈ k'ai ve chi awˬ, ha lehˬ kuiˬ g'aꞈ ca ve awˬ ti maˇ cawˇ lawˬ. Ha lehˬ tuˬ hk'aˬ lo cawˬ le. Ha lehˬ tuˬ ve lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ law chehˇ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ law chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu chehˇ taˍ ve, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu chehˇ k'o, awˬ tehˬ awˬ na Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ hpehꞈ ve ha lehˬ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve. Ha lehˬ ve oˇ ve chi awˬ le ngaˬ hui awˬ htaꞈ hpawˇ hpehꞈ ve htaꞈ maˇ caˉ daꞈ. Htaꞈ hpawˇ caˇ dawˬ a heuˆ gaˇ hpehꞈ gaˇ ve htaꞈ maˇ caˉ daꞈ. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ toꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui gu ceh piˇ ve hk'e, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ na yuˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ law chehˇ pa taw g'a ha lehˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, Jawˇmawˇ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ Hpiˇliˇpiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve hk'e, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ chehˇ-oˆ. Ngaˬ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve, ha lehˬ chehˇ-oˆ. Ha lehˬ ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ law ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ cawˬ ve awˬ lawn yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve awˬ bon ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve kawˇ hkehˇ k'o hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve htaꞈ ca g'aw ca chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ taˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'aˇ jehˇ hpehꞈ taˍ ve hk'e daꞈ ve nyi awˬ suhˉ k'awꞈ nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, ngaˬ hui ha lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'aꞈ ca ve chi miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ heˆ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ tehꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw awˬ tehˬ awˬ na ve ha lehˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui g'a k'awꞈ shiˍ g'a k'awꞈ kanˇ taˍ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ mvuhˇ hteˇ g'uiˬ kehˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ te leh, teˇ nyi mvuhˇ hk'a peuˬ ngaˬ hui g'a toˇ g'a yiˬ g'a k'ai g'a laˬ kanˉ g'a te kuiˬ hk'oˆ bon naꞈ laˇ, uˉ peunˍ laˇ, haw jaˇ chiˆ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a k'ai chehˇ htaˇ, naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a cawˬ la tuˬ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ tuˬ G'uiˬsha geh lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Co caˇ leh te ve kanˉ teˇ hpaˍ pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo biˇ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh lo bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve bon hawˉ lo te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te leh daꞈ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ biˇ la tcuh laˇ-oˆ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ haꞈ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Naˬ ve gawˬ ve htaꞈ gu na-e laˇ-oˆ. Teˇ hpaˍ hpaˍ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˇ ha lehˬ g'a ve, kanˉ maˇ ve, shoˍ shaꞈ ve, peuˬ taˆ ve, yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law laiˉ ceuˬ ve htaꞈ pa taw, hawˉ beuˬ hawˉ taˆ hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ g'a hkanˍ htaˇ G'uiˬsha ga laˇ g'a ve yoˬ, ponˬ laˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ yonˍ leh, G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ, dawˇ haˍ gaˇ haˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ponˬ k'ai tcuh laˇ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ awˬ puˍ a pi teˇ hpaˍ awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve leh caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ puiˉ ve awˬ bon k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve awˬ pa, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve leh yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ hkoˆ nyi g'a hpehꞈ ve teˇ hpaˍ htawˇ nyi ma hk'aw dawˇ i gaˇ i ve maˇ cawˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh g'aˇ va chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve, ha k'aˉ laˇ ve leh caꞈ laˇ taw laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ biˇ la tcuh laˇ tuˬ, G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ la tuˬ uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ yehˬ k'a taˆ tuˬ maˇ hawˍ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ leh taˆ tuˬ hawˍ ve yehˬ k'a hpehꞈ la tuˬ coˇ caˇ k'ai g'a tuˬ maˇ k'oˆ, awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve ka tiꞈ yeˬ ve hk'a biˇ cawˬ tuˬ leh, daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ tuˬ ga laˇ sheˍ. Awˬ lawn k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a htaꞈ taˍ ve pa taw, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ hpawˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ a yeˉ uiˍ jaˇ ve pa taw, awˬ hpawˇ miˇ teˇ g'aˇ le geh G'uiˬsha chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ g'a hu g'a haꞈ shaˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hpehꞈ heuˆ gaˇ hpehꞈ gaˇ ve aꞈ kehˉ, yawˇ hui hpehꞈ la cawˇ ve hk'e G'uiˬsha gu taˍ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo gaˬ htaˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui hk'a awˬ pa awˬ e hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ piˇ, maˍ piˇ, sheˆ piˇ, ga piˇ, g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ hk'oˆ G'uiˬsha nawˬ uˉ peunˍ laˇ tuˬ, nawˬ haꞈ shaˉ la ga laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ na ngaˬ hui maˇ mawˬ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha nawˬ hk'a peu-eˬ mawˬ taˍ shiˍ taˍ ve hk'e le, venˇbaˆ maˇ g'a te tuˬ G'uiˬsha tawˍ taˍ laˇ leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ te puiˉ tuˬ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ hk'oˆ uˉ peunˍ sheh yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ ngaˬ geh chehˇ ve htaꞈ ngaˬ shiˍ laˇ teˇ yanˇ, nyi ma hk'aw yawˇ yehˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ laˇ. Haˍ ve awˬ yanˇ maˇ k'oˆ, shaˍ ve awˬ yanˇ maˇ k'oˆ, yawˇ ngaˬ htaꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve nyi ma luˬ leh g'a taˇ tuˬ awˬ caˇ teˇ yanˇ, miˬguiˬ ngaˬ htaꞈ peꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ngaˬ htaꞈ a shaꞈ laˇ leh sheh k'ai chehˇ ve yaˇ paw, yawˇ geh ngaˬ ve geh k'ai ve. Miˬguiˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ sheˍ laiˉ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw yaˇ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ te maˇ g'a. Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve k'o, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ lo co co taiˍ taiˍ g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve nyi ma luˬ leh g'a taˇ tuˬ awˬ caˇ teˇ yanˇ, miˬguiˬ ngaˬ htaꞈ peꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ngaˬ htaꞈ a shaꞈ laˇ leh sheh k'ai chehˇ ve yaˇ paw, yawˇ geh ngaˬ ve geh k'ai ve. Yeˍsuˆ ngaˬ geh chehˇ ve htaꞈ ngaˬ shiˍ laˇ teˇ yanˇ, nyi ma hk'aw yawˇ yehˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ laˇ. Haˍ ve awˬ yanˇ maˇ k'oˆ, shaˍ ve awˬ yanˇ maˇ k'oˆ, yawˇ ngaˬ htaꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve nyi ma luˬ leh g'a taˇ tuˬ awˬ caˇ teˇ yanˇ, miˬguiˬ ngaˬ htaꞈ peꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ngaˬ htaꞈ a shaꞈ laˇ leh